Hati saya itu di Punangka. Buset, Punangka mulu. Eh. Mang, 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 sini dah bentar. Ngapain sih? Sebentar aja sini. Ada aja urusan lo. Bentar. Kagak boleh aja orang senang, gue heran. Ngapa? Mang, ini motor enaknya taruh di mana emang ya biar nggak hilang? Ya motor naruhnya gak tahu. Sekarang gampang. Ini motor lu taruh di kandang kambing gua. Kagak bakalnya ada yang nyolong, gua jamin. Soalnya itu kan kandang kambing bau. Maling kalau mau nyolong, bau kambing udah berapa heran bisa mati mendadak ya. Tenang, tenang. Ada Mamang lu Gonjales. Tenang. Belum juga dianterin nih motor. Hah? Nanti kalau motor ini hilang, siapa yang mau gantiin? Be, Babe kan tahu sekarang harga pasar motor lagi naik, Be. Gue tahu, memang harga motor lagi naik. Makanya lu sampai kapan gue nggak beli motor? Mana duitnya? Ya enggak sih, Ale kasihan aja, Be, sama punya motor ini. Mana anaknya sakit, istrinya mau ngelahirin. Jadi dia mau jual motor ini, Be. Sejuta juga dilepas, Be. Hah? Sejuta? Jangan-jangan nih motor boleh nyolong. Nggak ada suratnya. Enak aja, nih ada suratnya, Be. Tuh, Hah? Lihat. Kok suratnya lu udah pegang? Iya, soalnya orang yang jual motor ini nitipin pinjol buru-buru, Be, sama Alek. Sudah, sudah, sudah. Persoalan ini bisa diselesaikan secara kekeluargaan. Kalau pendapat saya begini, Bang. Ada baiknya itu kambing dijual aja, bayarin motor. Masalahnya apa? Daripada dia sakit-sakitan, beranak kagak, pada mati. Buat apa kita ngerawatin? Capek. Ya kan? Cocok kan begitu, Bang? Cocok buat lu, tapi buat gua belum tentu. Udah begini aja, kalau begitu caranya, sekarang tukar tempat. Tempat gimana? Supaya kambing juga bisa luas, lu juga bisa luas. Kambing keluarin, tidur di kamar lo. Lu tidur di kandang kambing. Biasaan lo. Jadi apa ngatur lo? Hah? Makan aja masih numpang sama gua. Ngatur lagi lo. Im, gua kalau nggak mana-mana, gua makan bapak lu. Dia belum tahu adat Gonjales kali kayak apa. Ngomel doang, pelitnya luar biasa. Lu tenang, ada mamang lu, Gonjales. Biarin aja bapak lu bicara apa kek. Ya kan? Lu mah nggak bakalnya dibeliin motor sama bapak lu. Lu tahu sendiri kan bapak lu, pantatnya kuning kayak burung tilang. Eh, Naim, lu tuh keras kepala banget sih kalau dibilangin. Pulangin nggak tuh motor? Eleha, ini adek lu, nggak boleh ngomong begitu. Kalau pendapat gua mendingan ini motor lu bayarin. Lu kan bisa pakai buat dagang daripada kaki lu bengkak kayak gajah. Mamang kok malah dibelain sih? Dia itu kalau dibelain malah ngelunjak, songong. Tapi kan bener, Mpok. Kalau ada motor enak. Mpok bisa Alek antar dagang, naik motor. Ya, nggak perlu. Maksud gua bukan apa-apa. Sewaktu-waktu Naim nggak pakai kan, gua bisa pergi ngapain. Mamang juga nih perempuan mulu sih yang dipikirin. Kambing tuh urusin. Makasih ya, Mang. Tuh Mang, kan? makasih, Mang. Coba kalau nggak ada Gonjales, mana bisa loh. Iya.